Hai sobat, kembali lagi bersama Ekstrada di Cerita Film. Terima kasih sudah klik video ini. Ekstrada doakan semoga kita semua sehat dan sukses. Pada kesempatan kali ini, Ekstrada akan menceritakan sebuah film yang berjudul. Film ini terinspirasi dari kisah nyata tentang para anak miskin yang hidup di jalan tanpa orang tua. Demi bisa bertahan hidup, mereka bekerja serabutan. Mulai dari berjualan makanan di pantai hingga minuman teh dan kopi di pelabuhan kapal. Suatu hari mereka berada dalam situasi genting yang membuat mereka memutar otaknya. Tanpa disangka mereka mendapatkan harta karun yang bisa mengubah hidup mereka. Tanpa berlama-lama kita langsung saja ke alur cerita. Dan jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe agar channel ini terus berkembang. Film ini dimulai dengan memperlihatkan seorang anak miskin usia 13 tahun turun dari mobil. Dia adalah Ambi, anak yatim piatu yang ingin mengadu nasib di kota Chennai. Chennai adalah salah satu kota maju di India Selatan dan memiliki pantai terpanjang kedua di dunia yang dinamakan Pantai Marina. Nggak heran banyak orang dari desa ingin merubah nasib di Chennai. Ambi yang baru pertama datang ke kota berusaha mencari pekerjaan di toko-toko yang dijumpai. Malangnya, Ambi ditolak oleh para pemilik toko. Di perjalanan, Ambi membantu tukang pos yang kesusahan dan berkenalan dengan seorang pengemis. Di Pantai Marina, terlihat banyak pelaku usaha sedang mencari rejeki. Ambi yang bingung hanya bisa memperhatikan mereka. Melihat seorang anak mencuri bensin, Ambi hanya bisa terdiam. Malamnya, Ambi berusaha membaur dengan para anak yang lain. Sialnya, Ambi ditolak karena tidak butuh anggota baru. Kumar memberitahu jika ingin tidur, Ambi boleh tidur di perahu, di pohon, atau jika ingin di pantai, wajib pakai tikar. Ambi tidak boleh tidur di fasilitas umum karena polisi akan menangkap. Mendengar Ambi belum makan, sang pengemis pun memberikan makanan. Di pagi hari, melihat Ambi tidur di kawasannya tanpa izin, Kayla menagih Rp5.000 per malam. Karena tidak punya uang, Ambi hanya mengucapkan terima kasih. Di lain sisi, penjaga pantai bernama Anbu sedang menertibkan sepasang kekasih yang akan merusak citra Marina. Dengan memohon, Ambi meminjam modal untuk usaha jual air kemasan dan berjanji akan mengembalikannya. Melihat niat Ambi, Kumar memberikan Rp50.000. Di saat akan berjualan, Ambi menemukan kalung emas.
Mendengar mereka kehilangan kalung dan mengetahui ciri-cirinya, tanpa ragu Ambi mengembalikan. எல்லாரும் வந்து போறீங்களா ஆசைப்படுறீங்க ச்சே. Pada saat itu, Ambi menolak diberikan uang dan sebagai gantinya jualan Ambi diborong semua. Dari kejauhan, para anak yang lain nampak memantau. Dari uang tersebut, Ambi memutarkannya kembali. Untuk menarik perhatian konsumen, Ambi terlihat segar ketika meminum air kemasannya. முட்டாவே காதலிக்கிறோம். Merasa tertarik, mereka pun membelinya. Dari satu kemasan, Ambi menjual Rp3.000 dan hanya mendapatkan untung Rp500. In a day, nearly 50,000 people visit this beach. Melihat kawasannya dimasuki Ambi, para anak sekitar langsung memberikan pelajaran. Entah kenapa Kayla membantu Ambi. Ternyata Kayla juga pendatang baru yang kerap diperlakukan kasar oleh mereka. Malam harinya, mereka menyetor kepada sang bos dan mendapatkan 10% dari total penjualan. Di sana, hanya Kayla dan Ambi yang tidak bergabung dengan serikat. Di lain sisi, seorang inspektur memberikan foto seorang anak dan menugaskan anak buah untuk memasangnya di seluruh stasiun polisi Tamil Nadu. Yes, sir. Karena telah dibantu dan diizinkan tinggal, Ambi pun ingin berteman dengan Kayla. நம்ம ரெண்டு பேரும் ஃப்ரெண்ட்ஷிப் வச்சுக்கலாமா? Merasa senasib, Kayla pun menerimanya. Sejak saat itu, mereka menghabiskan waktu bersama. Kayla pun memberitahu lokasi untuk berjualan. Di waktu luangnya, Ambi mencari anggota baik yang bisa dijadikan temannya. Dia adalah Ana, seorang piatu yang gemar menari. Kemudian dengan Rama yang masih sekolah dan di waktu luangnya Rama berjualan demi membantu keluarga. Melihat keakraban mereka, Makar pun ingin berteman. Ambi menolak karena Makar sering mencuri. Atas ketekunannya, Ambi berhasil mengembalikan modal Kumar. Suatu hari, mereka melihat anak seusianya sekolah. Ambi merasa sedih karena harus putus sekolah. 3 bulan yang lalu, setelah orang tua Ambi tiada, Ambi diasuh oleh pamannya. Sang paman melarang Ambi melanjutkan kelas 9 dan menjadikan Ambi pelayan di toko anggurnya. Karena kerap diperlakukan kasar, Ambi memutuskan kabur dari rumah. Agar tidak sedih, Rama memberikan buku kelas 9 untuk dipelajari.
Melihat beberapa polisi mengontrol pantai, mereka yang ketakutan segera kabur dan sembunyi. Setelahnya, dalam berita koran lokal, pemerintah melarang menjual air kemasan di pantai karena sampah plastik dapat merusak bumi dan atmosfer. Para pelaku usaha pun diwajibkan membersihkan pantai setiap hari Senin. Agar tetap bertahan, Ambi dan temannya memutar otak dan memutuskan untuk menjual salad buncis milik warga kenalan Rama. நான் உதவி பண்றேன். Ambi menjual Rp2.000 dan setiap buncis yang terjual hanya mendapatkan Rp200. Untuk mendapatkan hunian yang layak, Ambi dan Kayla menyewa perahu Rp20.000 per bulan. Melihat hal itu, Rama pun dimarahi oleh para anak yang lain. Bagi mereka, Ambi dan Kayla hanya pantas tinggal di atas pohon. Alih-alih ribut nggak berguna, Ambi pun tidak membeda-bedakan lagi dan mengajak mereka semua berteman agar menjadi lebih kuat. எல்லாரும் ஃப்ரெண்ட்ஷிப் வச்சுக்கலாமா? Karena Ambi jago jualan, mereka pun setuju. Malamnya mereka menari bersama dan Anna menjadi mentornya. Di lain sisi, setelah 2 bulan memasang foto di seluruh stasiun Tamil Nadu dan tidak ada info, inspektur meminta anak buahnya untuk menyamar dan mencari di kota Chennai. முழு செலவும் என்னது? Untuk melanjutkan kelas 9, Ambi menabung Rp10.000 per minggu. Terkadang Kayla memberikan sedikit uangnya untuk bantu pendidikan Ambi. Jika pantai sedang sepi, mereka menyewa sepeda untuk menjual teh dan kopi di pelabuhan. Mereka menjual 1 gelas kopi seharga Rp1.000 dan mendapatkan untung Rp100. Pada saat lomba urin terbanyak, mereka terkejut karena grinder yang memiliki usia termuda adalah juaranya. 24 hours கொண்டு நிறுத்துறேன். டயத்தை வேஸ்ட் பண்ணாதீங்க. இல்லடா. காசு போச்சு. எப்பவும் அடிச்சா 5 காசு பார் மோட்டர் மாதிரி போகும். கிரைண்டர் ஊத்தி தள்ளிட்டான்டா. நான் தான்டா வின்னு. யவ்வா. Dalam siaran TV nasional, mereka begitu senang karena tim kriket India berhasil menjadi juaranya. Ambi yang terinspirasi memutuskan untuk mengadakan lomba kriket dan akan membaginya menjadi 2 tim. நம்ம டீம் ஜெயிச்சிட்டு இருக்கான். நம்மளும் கப் வச்சலாம்டா. எப்ப இருக்கான் ஆட்டா. Ide Ambi diterima dan mereka pun meminta sumbangan untuk membeli piala. Dari beberapa orang yang menyumbang, hanya Pak Poslah yang menyumbang paling besar. Ambi dan Kayla menjadi satu tim sedangkan lawan mereka adalah Grinder dan anak-anak yang lama. Secara mengejutkan, Grinder berbakat dalam bermain kriket dan berhasil mengalahkan Ambi dan Kayla. இந்த பவர் என்ன ஒண்ணும் பண்ண முடியாதுடா. Sebagai tamu kehormatan, mereka memilih Pak Pos untuk memberikan hadiahnya. நாங்க தான் தோத்துறோமே. Di hari berikutnya, di saat Ambi dan Kayla sedang berjualan kopi di pelabuhan, dengan sembunyi Makar masuk ke perahu mereka. போனா கூட்டத்துல சாமி மூஞ்சியை கூட பார்க்க முடியாது. ஸ்கூல்ல உட்கார ஃபர்ஸ்ட் பெஞ்சே கிடைக்காது. Di saat akan menabung, Ambi begitu sedih karena celengan untuk sekolahnya telah hilang. குர்ரா சம்பாதிச்சுக்குவோம். படிப்புக்காக வச்சிருந்த காசை திருடிட்டாங்கடா. என்னடா சொல்ற?
Esoknya, tanpa diduga, Pak Pos memberikan kartu ucapan Hari Pongal dan uang 10.000 kepada mereka. Mereka pun terharu dan menganggap Pak Pos seperti seorang ayah. Entah karma atau bukan, Makar mendapatkan hari sialnya. Supir bajai mengetahui bahwa bensin yang dijual adalah hasil curian. Dari uang Pak Pos, mereka akan mengadakan lomba lari dan membeli sepasang sepatu sebagai hadiahnya. Melihat foto temannya masuk dalam daftar pencarian, Makar pun akan menunjukkan jika dimaafkan. Atas informasi sang teman, inspektur meminta anak buahnya untuk pergi ke pantai Marina bersama Makar. Tidak seperti biasanya, Kumar berpakaian rapi demi menyaksikan lomba mereka. Dalam perlombaan, Grinder terlihat kelelahan. Untuk pertama kalinya, Kayla menjadi juara. Ketika penyerahan hadiah, Kumar dan yang lain terlihat percaya diri untuk memberikan hadiah tersebut. Ambi yang sedikit paham bahasa Inggris lebih memilih turis yang lewat. Di saat Kayla akan mencoba sepatu barunya, dua polisi langsung menangkapnya. Kayla yang panik dengan cepat kabur dari mereka. Melihat hal itu, para teman Kayla mencegahnya. Naasnya, Kayla tertangkap. Mengetahui mereka adalah polisi, para teman Kayla tidak bisa berbuat apa-apa. யாரும் தெரியாம அலையறீங்களா? Dengan senang, inspektur ingin Kayla datang dengan selamat dan sehat. அது இருக்கட்டும். எஸ்பி உன்னை என்ன பண்ண போறான்னு தெரியலையே. ஆமா, பின்ன Ambi begitu sedih karena Kayla adalah sahabatnya yang selalu ada di saat senang dan susah. Merasa bersalah, Makar pun ingin menjadi Kayla dan berjanji tidak akan mencuri lagi karena sudah mendapatkan pekerjaan halal di Pertamini. Karena sudah seperti kakeknya, Ambi memohon untuk jangan mengemis dan akan merawat Kumar. ஏன் தாத்தா பிச்சை எடுக்கிறீங்க?
1 tahun sebelumnya di kota Terici. Mendengar putra dan menantunya tidak mau merawat, ingin memasukkan ke panti jompo, bahkan mengharapkan Kumar tumbang dengan cepat. Kumar yang kecewa memutuskan pergi karena tidak mau merepotkan putranya. Untuk bertahan hidup, Kumar terpaksa mengemis. Kumar yang tersadar tidak lagi mengemis dan memilih menjual seruling. Di lain sisi, sang bos nampak marah karena Grinder menyelipkan uang dagangan. Sang bos mengira pada waktu musim hujan yang lalu mereka tidak ada pemasukan. Padahal Grinder menyelipkan di celana dalam karena kantong celananya sobek. Kocik Kita baca. Ayah Ana yang melihat dengan cepat menghentikannya. Beberapa minggu kemudian, Kayla datang kembali. Melihat para temannya tidak ada di tempat, Kayla pun terlihat bingung. Penyewa kuda memberitahu bahwa Ambi dan Grinder dibawa petugas kesejahteraan anak, sedangkan yang lain masih bersembunyi. Sang ketua menjelaskan tugas seorang anak adalah sekolah. Di yayasan nanti pemerintah akan memberikan makan, pakaian, dan pendidikan gratis. கவலைப்படுற ஆசிரியர்களும் உண்டு கூட அடிக்கவோ அசிங்கப்படுத்தவோ உரிமை இல்லை தெரியுமா? Ambi terlihat senang karena pemerintah tidak seburuk yang diberitakan koran. நம்ம வேற எது செஞ்சும் பயனில்லை குழந்தைங்களோட நன்மைக்காக நம்ம இந்த படிப்பை கூட கொடுக்கலன்னா. Melihat Kayla menyuruh mereka keluar, Ambi dan Grinder tidak jadi tinggal di yayasan. வருங்கால பிரதமர்களே என்னையும் விட்டுருங்க சார். என்னையும் விட்டுருங்க என்னது? சார். Sialnya, Pak Pos hanya bisa mengadopsi satu anak. என்ன எப்படி அனுப்புறது? உங்க அப்பா அம்மா வந்திருக்காங்களா? அந்த புனிதமான இடத்துல தான் இப்ப நீங்க உட்கார்ந்திருக்கீங்க. இது உங்க வீடு மாதிரி பயப்படாதீங்க. Malamnya, Ambi ingin tahu kejadian yang menimpa Kayla. Beberapa bulan yang lalu di kota Dindigul, sebelum menutup usia, ibu Kayla meminjam 10 juta rupiah kepada bos pandai besi untuk biaya rumah sakit. Untuk melunasi utang sang ibu, Kayla dipaksa bekerja di pabriknya. மோகரையில முள்ள வெட்டி அடைக்க கையில காசே இல்லடா. Kerap diperlakukan kasar, Kayla pun kabur dari tempat kerjanya. Di perumahan elit, seorang anak yang sedang mengambil bola kriket dengan sengaja memukul kepala Kayla yang sedang buang air kecil. ஏண்டா அவங்க உன்னை கூட்டிட்டு போய் என்னடா பண்ணாங்க? Kayla yang kesal menimpuk anak tersebut. Malangnya kepalanya bocor dan tidak sadarkan diri. அதான்டா வர இவ்வளவு நாளாச்சு. Rupanya Yajin adalah anak inspektur. Yajin yang selamat tidak mau sekolah sebelum membalas perbuatan Kayla. Setelah 10 kali ketukan, Yajin pun merasa puas. Melihat Kayla kesakitan, inspektur memberikan 500.000 rupiah untuk pulang. Di tengah perjalanan, polisi mengambil uang Kayla dan membawanya ke bos pandai besi.
செத்துருவான். அவனுக்கு ஆதாயம் நமக்கு ஆதாயம். நீதான் போட்டேன்னா எடுற எல்லாத்தையும் கொண்டா. போடா. டேய் அந்த 1000 பணத்தை செட்டுமனத்துல போனாங்களாம். அந்த கதையாகி போச்சு நம்ம பொழப்பு. Kayla tidak bisa langsung kabur karena penjagaannya lebih ketat. Esoknya, Anna terlihat kurang sehat. Dengan pilu, sang ayah merasa tidak berguna karena tidak bisa membawa Anna ke rumah sakit. Penghasilan dari menari dan menyanyi hanya bisa untuk makan dan menyewa gubuk. அந்த கொடுமையை பாக்குறதுக்கு முன்னால நான் சாக Mendengar hal itu, Kumar akan menanggung semua biaya rumah sakit. தெரியல ஆஸ்பத்திரி கூட்டிட்டு போனோம். Mereka pun terkejut dan bingung karena Kumar memiliki banyak uang. Setelah dicek, Anna hanya salah makan dan bisa sembuh dengan cepat. Malamnya, Kumar membawa sebuah piala. Dengan sedih, Kumar merasa kecewa dan cemburu karena mereka sering memuji Pak Pos dan menganggap Kumar kurang bernilai. Mereka pun minta maaf jika hal tersebut melukai Kumar dan yang lain. Setelah berunding, mereka memutuskan lomba menunggang kuda pada hari Minggu. Pada hari perlombaan, mereka terlihat semangat dan antusias. Untuk pertama kalinya, Ambi memenangkan perlombaan. Bagi Kumar, menyerahkan piala kepada mereka adalah sebuah kehormatan. Wartawan pun mengabadikan momen tersebut. Setelahnya, Kumar memberitahu bahwa dirinya akan memberikan kejutan esok hari kepada mereka. அதை நாளை காலையில் தான் சொல்லுவேன் சொல்லிட்டு ஊருக்கு போயிடுவேன். Melihat wajah mereka di koran, Ambi yakin Kumar akan senang melihatnya. Setelah mencari Kumar ke berbagai tempat, mereka melihat kerumunan. Secara mengejutkan, Kumar telah tiada. Malangnya, mereka tidak diizinkan untuk mendekat. Dengan berlinang air mata, mereka minta tolong Pak Pos karena polisi akan membawa jasad Kumar. Dengan bersujud di kaki polisi, akhirnya jasad Kumar diserahkan kepada mereka. Di saat akan menggantikan baju, Ambi melihat beberapa formulir pendaftaran sekolah. Ternyata Kumar telah mencairkan semua deposito. Asuransi dari kematian Kumar pun digunakan untuk mendaftarkan Ambi dan 9 orang lainnya hingga lulus SMA. Demi menghormati Kumar, mereka pun fokus belajar dan tinggal di yayasan sekolah yang bagus. Dan film pun selesai. Secara keseluruhan, film ini layak ditonton. Film ini mengajarkan kita bahwa masa depan adalah apa yang kita lakukan saat ini. Jika saat ini hanya bermalas-malasan,
maka sudah dipastikan kita tidak punya masa depan. Terima kasih untuk kalian yang nonton video ini sampai selesai. Sekian ulasan alur cerita film kali ini. Jumpa lagi di video selanjutnya. Dan salam.